A pahnihnak hika hin hospitality a ti khi khualtlung mileng zohkhenhnak timi hi Bible ah um ve maw? Zumtu Khrihfabu nih hin tuah ve awk dah a si maw? Cun Sunam nu le Elisa kha Elisa kha va kal tikah Sunam nih hawinu inn ah va tlun i chiti a karhter piaknak le a rak ekhanmi pawl kha tah zeitindah a si tiah a ti. Cun pathumnak a run pehmi cu Khrihfabu i mah hruaitu pawl pusa pek loin a leng in a rami pawl an dawt deuh hnami khi a zei khi dah kan tuah deuh awk a si tiah tiah. Khualtlung mileng dawt hi a biapi taktak. Khualtlung mileng dawt hi a biapi taktak i zumtu kan sinak kan langhternak cu khualtlung mileng kan zohnak ah hin a lang hrim awk a si. Khualtlung mileng kan zohkhenh hna nak ah hin Bawipa nih a thli in a rak kan hlun tiah biakam hlun zong kan hmuh i biakam thar zong ah voi tampi kan hmuh. Lamkaltu pawl a rak zohkhenhtu pawl hna hi lamkaltu pawl, prophet pawl a rak zohkhenhtu vialte hna hi rian ṭha an ṭuanmi vialte kha nan i hrawm ee ti. Tahchunhnak ah nihin ah hi hi khua le hi ram ah kan hngalh lomi hna tlunin kan ngeih lomi hna ram ah thawngṭha kan i chim tikah tlunin nan kan awt i nan kan zohkhenhmi hi kan rianṭuannak vialte nan i hrawm a si i thawngṭha na chim lo hmanh ah thawngṭha kan chimnak vialte nai tel hi nan kan zohkhenhnak hi a si ti kha Baibal nih fiang tein a kan hmuhsakmi si. Khualtlung dawt le thawngṭha chimmi zohkhenh hi a biapi ngaingaimi, a biapi bakmi si. Pathian cu a rian kan ṭuan kan ti tikah Pathian cu rian ṭuan awk direct an a ṭha lo. Pathian cu thlarau a si caah amah rian zong kha va ṭuan awk khi um lo. Amah zong khi va pek awk khi um lo. Amah zong khi a zei a ti bi awk khi a ṭha lo ti khi si. Sinain Pathian rian kan ṭuan, Pathian kan dawt kan timi cu zumtu kan unau hna sin i thil ṭha kan tuahmi hi amah min in a si siah cun, amah min ti cu amah ruang i a si siah cun, cu vialte cu Pathian rianṭuan, Pathian dawt timi cu pakhat le pakhat kan i phunchuk le kan i zohkhenh le kan i bultawl hi Pathian dawtnak hi a chuakmi theitlai an si ti kha zeitik hmanh ah kan philh lo ding ah ka duhmi a si. Khrihfa simi nih khualtlung mileng a innpa chakthlang cungah dawtnak kan ngeih ding hrim a si. Ka vun pial sual si le kan ngeih ko lai. Mizoram Christian life ka diriam lo baknak pakhat cu khualtlung an kan zohkhenh ning kong ah khin an bia le an hla he ai kalh bak tiah ka chiahmi si. Mizo le Laimi cu ramri nih tiva pakhat nih a kan dan i kannih zong Khrihfa kan si ve, annih zong Khrihfa kan si ve. Unau kan si. Unau bak kan si. India ram le Kawlram ah kan um sawsawh ca khan ai thenmi kan si. Kawlram cu sifah tuk caah thingphawk le lo thlaw in an duh lomi rian paohpaoh kha ṭuan in kan va kal i an lam kan cawhpiak hna, an thing kan cehpiak hna, an rian vialte kan va ṭuan piak hna. Malay ram ai on hlan lo paohpaoh hi Laimi kuli kan leknak cu Mizoram lawng te si. Keimah zong Mizoram ah voi tampi ka rak kal ve, Bible siang ka kal hlan ah ka rak kal ve. Cu ka kal lio ahcun tlun inn khua he a rak har. Tlun inn khua a har ning cu an ti le rawl va ei khi si loin riahcaw kan i ken, kanmah te bak kan i chumhchuan ning hi khuate pakhat kan lut i inn sarih te hna kan liam. A donghnak bik inn hriang hohmanh tlun bal lomi nuhmei hna nih khin an vok rawl chumhnak um kha va i ṭawl kan ti, kan i ṭawl i kan rawl kan i chum. Ka ruah tikah Mizo Pathian theih hi chambaunak cu a tam ko ti hi chim ka duh mi si. Tampi ka chim ahcun khi a kawi lai dah vial ka si lo. Khualtlung zo he ai pehtlai mi si caah kanmah zong cu kan tlun tuk hna lo tu si ve lai le lungzi in kan thil kan i bei i Mizoram kan rak kal kan theih i lungzi bak in Laimi zong kan rak auh tuk ve aw. Bek zong ngei ve hna, sai zong ngei ve hna. A lungzi bak khan kan thil cu kan i fun hnap i kan liang ah kan i pah ve tikah cun tun tarawk zong ah cun ta kan rak si lo mei sei kanmah zong nih kan rak i hlawh pah ve lai lo si lai cu. Sinain khualtlung khualtlung a ṭha thami a tanhmi um kha cu Pathian nih dawt a timi si lo i lungzi hna he an thi lai kuak i rawl in na ka chung ko hnga ma timi hna rawl chumhnak rawl na kan pek lo ti te hna ka cu an i ngaichih ve caan um te hnga maw ti hi ka ruah te ngaihchih dawn si lo atu tiang cu hi ka zeidah thazaang kan pek kan duhmi hna si tiah cun khualtlung mileng hi a mi kan si awk a si. Kannih hi Lailei Hakha peng hrawng kha Laimi Thantlang peng hrawng ah khualtlung kan tawh ngaingai. Khualtlung kan tawh tuk. Ka vun chim a si le cun Thantlang peng nak hmanh in Hakha peng nih khualtlung kan daw deuh rih. Khualtlung kan daw taktak. Kan ngeih lo chun saphel kan i chiah i saphel kan i chiahmi kha khualtung ca kan chiah ko khualtung kan ngeih lai le ngeih lo kan hngal lo. Facang kan ngeih si le facang te kha khualtung ca kan chiah ko. Kan nih tu kha buti phung vei zuar kan ei i facang te le saphel te kha pung ah kan chiah i khualtung kan ngeih lai kan hngal lo, kan ngeih lai lo kan hngal lo. Khualtlung ngeih te sual le saphel le facang kong hi tun kan chiah. Khualtlung kan vun ngeih ahcun an fale tete hi kan i nuam te kan tuzan cu saphel kan ei cang lai. Kha thum khali kan i chiah te hna kha cu khualtlung lu thong cu chim si lo. Khi thalai khung lei second hand zuar mi zong ka si lo. Khualtlung paohpaoh kha kan nu nih saphel an lak a si thar an khong. Cu tluk cun khualtlung a dawt ding an rak si hi. A ṭha a ṭha. Khualsim lei le bang cu khualtlung an dawt ding hi kanmah Hakha neihnak in an zual rih hoi hi. Aa nan thah hna tikah aa nan kan thah tikah hin kanmah lawng bak kha cabuai nan chiah i innpi ah an zate nan lut dih. A sullam cu a duh tawk in nan kheu seh, a duh tawk in nan hman seh tinak ah khualtlung pakhat kha le aa pakhat pakhat cabuai cungah kan chia i inn chungah lut dih. Sullam cu kan ṭhutpi si ahcun a ningzak lai ti khan kan phang. An khualtlung dawt ning hi Hakha pawng nak nakin khualsim lei nih khin an vun dawt ning khi a thuk deuh rih. Khualtlung dawt ning hi culture le umtuning nih cun a ngei i khualtlung dawt hi a caah taktak ti hi thazaang vun pek kan duhmi hna si. Khualtlung a rem lomi hi a ṭha hrimhrim lo. Cun nu le pa nih chim ahcun pa nih hin khualtlung kan rem deuh i nu hi a tlangpi thu in khualtlung nan rem lo deuh. Cucu thil um ning a tlangpi thu si. I Khrihfabu chungah hruaitu pawl usa pek loin atu tahchunhnak ah hika Senthang Fellowship ah hin siakap te hna kan sianginn pa te hna usa pek loin khual usa nan kan pek mi hi tiah na la ti khi seh hmaan maw? Kan pastor rumro usa pek lo i khual usa kan pek mi hi tiah ti pa ngai mi si. Khual cu khual bantuk te khan nan kan zohkhenh awk si. Nan pastor cu nan pastor te bantukin nan zohkhenh ve hna awk si. Kan khuaiṭan kha ai dang. Kan khuaiṭan ai dang i kannih cu zarhkhat zarhhnih te lawnglawng caan tawi te chung an tlawngmi hna kan si caah cu khua le me in nan kan dawt kha a za ko. Nan pastor te cu a chingpi ummi nan si caah a chingpi i an zohkhenhtu hna nih a phut nei te dawtnak hi lamdang te ve i kan pahnih khual he sia te he ai tluk tein ai tluk tein ti tikah kan dirhmun ai khah lo caah dawt ve ding. Kannih khual dawt in nan kan dawt lai, anih hi umpitu dawt in nan dawt lai ti kha chimkhat nan na ko ko lai te sung i tahchunhnak ah khual kan ngeih tikah kan pa kan nu nih keimah hi a ka dawt bik si ko rua ti ka zum i a ka dawt bik ka si. Khual kan ngeih tikah keimah tu kha a vun ka usa vun ka pe lo deuh bantuk khan um i khual kha usa vun pek deuh. Cucu a ka dawt lo si loin khual kha zan khat riak ding a si caah chikkhat te usa kan vun pek ta bia a si ti kha a vun theihthiam hau. Cu si loin kan nu kha he mitpa na ngei, khual na hmuh fate thin na ka chia lo ka ti si cu va fim lo deuh ka si tu ka si hnga ti kha khual cu khual zoh bantuk kan zoh law an hngak tu peng hna hi cu an hngak tu peng hna bantuk in zoh hna u. Cucaah ka tlun lai ah crusade kan tuah ka tlun lai ah tiah kan tak mi hna cu kannih cu thaizing kan kal lai rit kan philh bak u. Kei zong kan philh ve hna lai, nannih zong nih run ka philh ve u. Nan run dawt hnga dingmi hna cu nan hram i an hngak tu hna pastor te an si tiah bia ka cah. ta peng hna. Cucaah annih cu tahchunhnak kan lak ah cun zarh hnih nan kan zohkhenh cang i thaizing kiptuh Bawipa nih zan hin cun bye bye kan ti lo, kan philh bak ko, kan nu zong philh ko, mah zong kan philh ko, kan philh ko. Sinain nan in philh hnga lo dingmi hna cu nan hram i an hna pengmi hna, thi lo ngaihchiat lunglawmh kan ton zong i a kan lawmhpitu kan pastor te le a kan chiruitu kan pastor te kha zeitik hmanh ah a zungzal in upat peng ding an si. Kannih cu caan tawite an tlawngmi hna an si. Caan tawite ca i nan kan zohkhenh hi a za tukmi a si ti kha kan chim ka duhmi a si.